Mayi, zotsatira za scanning ya mimba yanu zatuluka. Chabwino adotolo. Yes, koma ndisanayambe kukamba za zimenezi ndimati ndikufunseni kaye. Mwabwera nokha kapena muli ndi guardian? Ndabwera ndekha adokotala. Nde kapena mwina ndikupatseni mpata muitane wachibale amene atha kubwera kudzakhala nanu pano. Kapena wina aliyense amene angakuperekezeni kupita ku nyumba pobwerera. Chifukwa zotsatira zakezo mayi ndizoopsa kwambiri. Muchichewa chomveka bwino ndizoziziritsa nkhongono. Nde ndimaona kuti mwina zisanachitike zimene ndikuganizirazo, mwina mbakhale wachibale kapena amene angathe kukuperekezani ku nyumba. Chifukwa mulira zithera kulira, koma kwambiri ndikuona kuti mukomoka. Ende titayeza ma hormones ena mene mungakomokere mutha kukhala 5 days muli chikomokere kapena muli mukoma. Nde ndimati mwina pakhale ndani wachibale. Kodi ndizotani zotsatirazo? Ndizoyipa kwambiri chifukwa ndinacheza ndi madokotala anzanga, ena aku Botswana, ena aku Afghanistan, ena aku Kuwait, ena aku South Africa. Komatu mudakangondiuza zotsatirazo adokotala. Ndi pamene ndikunenapo kuti ndizoopsa kwambiri. Esi zinachitike ku dziko lonse lapansi zimene takupezani nazoni. Chifukwa ndikunena kuti pakhale munthu oti akuperekezeni. Mutha kundiuza zili zonsezo ndilimba mtima. Mukunena zoona mayi? Eya zoona. Chabwino tathokoza pondipatsa okay nde tikambe za zimene tazipeza. Chonde. Abnormalities amene tapeza kapena zolakwika zimene tazipeza mayi zonse zikukwana 26 mwa mwana wanu amene ali m'mimbayo. Zikukwana 26. Koma 24 musadandaule nazo, mankhwala alipo kale tisintha. Koma papa chimene tikuyenera kukambirana ndi zinthu ziwiri basi. Ma anomalies alipo awiri. Chani ndi chani? Yes, mayi mwana wanu pepani koma akuoneka kuti adzabadwa ndi mitima 6. Ali ndi mitima 6. Kutero kwa mtima pa nditeta musikana pamaita kuoneka gu posepa kumangosuntha. Then nazifunsa kuti koma ngati munthu amatha kukhala okula mtima wa mwano ali ndi mtima umodzi, ndiye mwanayo mitima 6. Tsoka lake kubadwira ku Africa. Bola ku Africa koma kubadwiranso ku Malawi mayi. Mukuona kuti mtima wina uli wonse ungazasamalidwe bwinobwino. Anyway, izo mungozisunga pambali. Ndi abnormality ina ano yoopsa kwambiri. Mwanayo kuyambira ku mutu bwinobwino ndi munthu kumatsika pa mimba pa munthu mikono munthu wangolekeza mwakatumbamo. Chifukwa mapazi amene wabadwa amene azabadwa nawo ndi anyani. Mapazi anyani ali ndi cheya kuphaziku, ali ndi zikhadabo pa chitendene, abnormality zambirimbiri. Ndimvene katumba wake kuoneka wamkulu kwambiri ngati anthu okankha ndege. Koma kamwana ndi pamene nati mwina zimene zitikambiriranetu yetu inde zoti chabwino ndi mapazi awo nyanizo zonena kuti mwina titha kungomvetsetsa sina ngasayansi amanena kuti anthu mesa tinachokera ku nyani. Of course anthu okhulupirira fe tinalengedwa ndi Mulungu, koma sayansi makamba zonena kuti anthu ena anthu tinachokera kwa nyani. Ndi I think wakakamira cha unyani icho ndi nyani ro pajandu wa makani ndo wabadwaso ndi mitima 6 amene yetu ku Malawi sizitheka. Ndeno mukuona kuti solution ndipange bwanji ne? Ine ndimaona ngati mwina tipeze nambala ya madona azampange adopt. Mitima 6 imene azikalimbana ndi achina Trump uko. Koma kunoko sigwira. Ende kuti muoneso phazi laketu phazi lili m'mimba simukumamva kukandakanda pa mimba pa uli ndi zikhadabo kale ero mwana. Mayi, please tipange decision mwe. Mayi, mesambana na kuti malimba mtima mukulira chani mayi? Mayi tonthola nanena tu koma tontholani kuno ndikuchipatala ndi anthu akamva panjapo kuti mukulira nyezi ndithele bwana. Mayi tontholani. Phazi lo lusukuti ndilo la ite kakhala nyani koma lilibe zikanga talimba ni mtima.